Txoj kev luam yaj yeeb nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces yim hnub yim coob thiab cov neeg uas ua luam yaj yeeb lub tswv yim ces yim hnub yim ntse. Tsis hais peb haiv neeg Hmoob xwb tiam sis haiv neeg twg los yeej muaj cov uas ua luam yaj yeeb ib yam nkaus, thiab tsis hais nyob rau peb teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog xwb tiam sis lub teb chaws twg los yeej muaj cov neeg ua luam yaj yeeb. Nyob mus li muaj tej lub teb chaws ces cov neeg ua luam yaj yeeb ntshav tseem ntau dua thiab lawv tseem muaj cov pab pawg ua luam yaj yeeb yim huab txaus ntshai dua thiab. Nyob rau hnub xiab 6 lub 5 hlis ces raws li cov ntaub xov xwm los ntawm cov tub rog hauv lub xeev Theej Huav ces lawv tau qhia hais tias lawv nyuam qhuav koom siab nrog rau cov nom tswv thiab cov tub ceev xwm nyob rau hauv teb chaws Nplog tshawb nrhiav thiab ntes tau ib tug Hmoob uas yog tab tom xa ib co yaj yeeb tshuaj phom thiab mos txwv los rau hauv teb chaws Nyab Laj no. Tus Hmoob uas raug ntes no muaj lub npe xws li yog Tswv Tsab Thoj yug xyoo 1971 uas yog nyob rau hauv lub zos Nas Thoom hauv lub xyeem Xa Nwm hauv xeev Huam Fas teb chaws Nplog. Thaum uas lawv ntes tau tus Hmoob no thiab lawv tshawb nrhiav nyob rau hauv nws lub cev ces lawv tshawb tau li 12 txhiab lub qe yaj yeeb, 180 lub mos txwv, 2 kis lus kas tshuaj phom, ib lub tsheb mus tus thiab ob lub xov tooj. Ces tom qab uas lawv ntes tau tus txiv neej no thiab lawv coj nws mus nug tom lawv chav tsev ua hauj lwm ces tus txiv neej Hmoob no nws tau qhia hais tias nws yuav cov yaj yeeb, cov tshuaj phom thiab cov mos txwv no hauv lub xyeem Xa Nwm. Tom qab ntawd nws yuav xa mus rau hauv lub xyeem Vias Xais hauv teb chaws Nplog thiab nrhiav kev yuav coj los muag rau hauv teb chaws Nyab Laj no ces raug cov tub ceev xwm ob lub teb chaws no ntes tau. Yog li ntawd nyob rau tam sim no cov nom tswv thiab cov tub ceev xwm lawv tseem tab tom siv zog tshawb nrhiav nyob rau hauv txoj kev ua luam yaj yeeb no puas tseem tshuav leej twg thiab leej twg yog lub hauv paus ntawm tus txiv neej no cov yaj yeeb, thiab tus txiv neej no puas koom siab nrog rau ib tug neeg, ib pab pawg neeg twg nyob rau teb chaws Nyab Laj no ib yam nkaus.